ngeta pangisame munza ya mvimba ngudi eto yayi mama ngutudodo kolo mvilaka nenkhumbu ngutu ndingudi mama miezi makiesi mama miezi makiesi kwa yeto kezidi kukinlongo keto kyake kato zaidi huko watu chifuanda tumoke neyandi na mama taridi mampeve ikisalu kya tata nzambi katutambika bunayandi kizeko mama utululuka nani kibeni una mama mono sadi wa mfumu Yesu ngena tata Simoni Kimbangu kyangani ngeta yani watukidi kunkamba watukidi kunkamba yani wamfididi kwako mpasi pongiza vukisa makanda yezindinga watu mama etu kadiwa katokala kumuna kinsuni pasi nza ya kuikila ya visa mome mfofwanga ludi kibeni mameto fawafwe yefuluke ngeta kinsasa ya fuila kukinsasa ya fuila ile futo mungina kuna nkamba widi vo mama wafwa vata diabeto wimba kuna sera musisera kukinsasa bazingi dingi ufuidi ukinsasa kadifuki akimbangise kinavo muntu fuidi kafusidia tusaka kuna nkamba mpasivo bayingi bekuna zikilwanga kwa kuna kaina fulukila waiza mumbanza kongo kolo kansunu kyaki mwanda velela untumini pasifo kiza kwako kubunde da upelsa twasonga kwa muta makaya mayuma maolokoso mpasivo tosasa na kintwadi mulungisa nchili za batata bampungu tulendo mamingi tumogene tutalenda mofila muna via yankaka na gravation to salidi pasifo la kwikila mama tuvovanga mama tubikulanga mama tuluenge sanga mama tukubika ngambina makelega imomo kwa nipekezi vova kafundi kanidambu di musu na luwamo una mama tutondele munangizu lwako petama na kuiza yetu kintwadi kizeko vodiambu vova kadi musika kwa kwanza ya onson kima ikululombe lezola siku bisalo lukala muna zola lukala muna yenge lukala muna siku lutina tata nzambi o nzambi wena inganzi muna beti kadisalu kaketa kwenda kuntwalako beti diati sakisalu bankaka mubebi sabena kindoki mumpila zieglizi kazetamanako zifrenage yambula wanankatu nkunga umuwalona kunga muyimbulu wana chaque jour siavana una nkunga silowa una nkunga yanata telefoni yami lobaka una nkunga mpasivo muntu na muntu vana kena akizaila diambu diane ya diambu kavanganga kwa tata nzambi diambote to diambi nsololo ilweki titi kya muntie kekina lukufi yeza myani kwani tutondele kwa mama kembo tekyako Kembo tekata awe mwani ni mundu akula mameto fa mongo wao tata ina yangala la beni yangala la kadi tulafi chifindinga nina kibeni yangala la kadi mboeni fo mfumwami alongo makalongelanga imana pe yaya makiese mana kizi kutambika kadi yandi wayenda kunakia nankemokia wizidi yako mubeto mukuza kutuluengesa kasi momo metaluengesa tata yani fika kamana kwenda kizidi luengesa seke mbweni fo ngine ntima moyanga la wini seke bi kama tata bampungu tulendo kasikwa katunungisa mu vitaza za onso ndo nukaka tuloba bayana ikatuvana ngolo kikesi tutondele bandeko na ngai boyoka kikongote boyoki makambo nyonso aba lobike mama akufa na Kishasa pe asekwa na nkamba
akufaka asekwa na nkamba batindi émission awa na mbanza Kongo tozali na koyenena na mbanza Kongo ayakala azosalisa bato mpe kolwengisa bato na nzela nyonso me lelo oyo akati likambo kefa aya na ngomba awa na lingomba na biso mpona koya kolwengisa biso to ngai na misala ezosalema na kati na lingomba oyo bitumba tozobunda ye alobi tosala elongo mpo tolonga bitumba mokili ebika me makambo ebele ezoya soki tobongoli mitema te pasi soki toza na bolingo te eza ya pasi bato ebele balobaka ke motu soki akufi libela me awa toza na bango bazosekwa ya liboso yeyo mama Mbanza Kongo mobimba bayebi yeyo mosusu bazosekwa na bapeyi mosusu na bamboka na biso me bato mosusu bazondima te nakanisi yo mpe okokufa kosekwa soki oza mpe na elembo wana oya koloba makambo oyo nzambe akotinda yo na bawei oya kobikisa mokili mpe koya kolwengisa mokili mobimba na yango alobi ke tozala prudent makambo makasi ezokwea nzambe aza na kanda na biso na maye oyo mabe tozosala oyo ezosepelisa nzambe na biso te ezosepelisa molimo mosantu te yango tobongola mitema alobi na kikongo ke titiki ya monisi lukufi ezandu munsi eza koko oyo baliaka kana sucre soki olie yango eza komi ebele eza pembeni ya zandu makambo ekomi pembeni ekokweya ndeko na ngai oyo eza ya solo tozoloba ngai kutu nazoloba awa lelo kaka tokutani na ye naza koyoka me komi toza na molimo moko pasi moki mbangu yango aye kokóma na esika oyo ya bamama Vita Kimpa